أقول حل رفيع من الركوع سمع الله لمن حمده ثم أقول وأنا قائمة ربنا ولك الحمد. затем я поднимаюсь из поясного поклона и в то же время произношу سمع الله لمن حمده. затем после того как я выравниваюсь я произношу ربنا ولك الحمد. أقول الله أكبر وأسجد وأقول سبحان ربي الأعلى. затем я произношу слова الله أكبر и делаю земной поклон и произношу سبحان ربي الأعلى. أحتجل قائلا الله أكبر وأجلس على قدمي اليسرى وأنصب اليمنى وأقول ربي اغفر لي. Произнося Аллаху Акбар, я сажусь на левую стопу и ставлю прямо правую стопу. В сидячем положении я произношу Робби Хфирли. Акуль Аллаху Акбар, ва асджуду сани, ва акуль субхана Робби Яли Аля. Затем я произношу Аллаху Акбар, совершаю второй земной поклон и говорю субхана Робби Яли Аля. أقوم للركعة الثانية قائل الله أكبر وأفعل فيها مثل ما فعلتها في الركعة الأولى. يفستيون أفتروا ركعة برئيس نشاء الله أكبر.